Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex, longc jiex nyei Ziouv, zeiz maanc muotc nyei Ziouv, dongh gunv mangc buatc caux mangc maiv buatc nyei. Yie mbuo sienx, yie mbuo buoqc zaangc, Yesu Giduc zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh Singx Dorn doz benx dauh baamh mienh. Yesu se njang, yietc liuz yiem nyei Jangx, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yietc zungv bun zanc yie duqv jangx mangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc dorngx, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Weic baamh mienh yaac weic bun mienh duqv njoux, ninh yiem tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen. Singx Lingh bun ninh cuotv seix doz benx baamh mienh, buangh nzengc doz, buangh nzengc baamh mienh. Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, weic bun mbuo haih duqv caux ninh ziangh jienv. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Yietc zungv bun zanc yie duqv jangx mangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yesu Giduc daaih ninh aengx nangh daaih, ninh zungv faaux tin-dorngh. Ih zanc ninh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Ninh maaih lauh aengx oix daaih siemv ziangh jienv zaangc daaih mingh nyei mienh. Tin-Hungh Singx Lingh duqv njiec daaih, Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv, Yesu Giduc bun mbuo duqv siang ziangh maengc, duqv buangh zuiz, duqv benx jiu-baang, benx yietc norm sin fu-sux Ziouv. Taaih Ziouv, yietc zungv bun zanc yie duqv jangx mangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yietc zungv bun zanc yie duqv jangx mangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zuov jienv mingh daaih dorngx, yie mbuo mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv se yie mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv. Ziouv zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. zuqc longc nzengc hnyouv. Longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, hnamv Ziouv nyei mienh leih goiv waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Hnamv yie, hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuoqc mbuo. Hoqc jiex nyei hnamv benx sieqv nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maaih maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv. Maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zungv hnamv bun Ziouv. Bun Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Mbuo sienx Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Tin-Hungh Diex zeix lungh zeix ndau, zeix maiv buatc nyei, maiv maaih buatc nyei. Ninh zeix baamh mienh caux ninh jiu tong. Baamh mienh zoux zuiz dorng cing-nzengc Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Dorn Yesu, yiem tin-dorngh daaih benx dauh baamh mienh, buangh nzengc Tin-Hungh, buangh nzengc baamh mienh, weic njoux yaac zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Ninh zuqc dingc daaih liuz aengx nangh daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc jaa-hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv, fu-sux ninh hnangv. Zuqc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh se dongh ninh yiem Diex, Dorn jiex daaih yiem hnyouv. Ninh bun zingh nyeic, bun maaih ziangh maengc. Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo kaux Giduc Yesu zuov mbuo, duqv ninh korv-lienh duqv maaih baengh orn. Dongh corc maaih gaengh zeiv lungh zeiv ndau, tov caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Tin-Hungh longc doz zeiv cuotv nyungc-nyungc, ga'naaiv yaac buangh waac ninh zeiv daaih nyei. Tin-Hungh zeiv nyei nyungc-nyungc se longx haic. Tin-Hungh zeiv baamh mienh maaih ninh nyei fangx zeiv, ninh zeiv m'jangc m'sieqv ziouc yaac buangh waac ninh mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv. Tin-Hungh dongh zeiv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh zeiv daaih nyei dauh doix-mienh, ninh mbuo zuqc Saadaan nduov baamz suiv. Ninh mbuo maiv muangx Ziouv hatc nyei waac, sueih m'zing buatc zaux hnyouv hnamv zoux zuiz. Ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo ziouc duqv zuiz. Tin-Hungh mengh mengh nyei gorngv zuiz nyei jaax-zinh se zuqc daaih ninh mbuo bingx. Tin-Hungh ziouc daaih lorz ninh mbuo zuiz bun mbuo beih cing-nzengc Tin-Hungh nyei njang-laangc gong. Ziouv Zaangc Diex paaiv Yesu Giduc daaih njoux ninh zeiv daaih nyei mienh haaix dauh zipv yaac sienx kaux ninh nyei Dorn duqv benx ninh nyei naamh nyouz, maaih zuqc mietc mv baac duqv yiem hmuangx diex jangx duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv yie nziaamv. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yesu longc nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Mangc maaih buatc ninh, maaih kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv hengx. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei hungh. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo ih hnoi aengx duqv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc ceng ninh. Ih ndorm nyei hoc-dauh se gorngv taux mouz deic bun siang-hnyangx oc, mouz deic bun siang-hnyangx. Bieqc siang-hnyangx mbuo hnamv jienv mbuo mbenc haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou nyei waac se yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 13 taux 14 yiemc oc. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 13 mingh taux 14. Hnangv naaiv nor mbuo doqc ga'ndaauv diqv dien oc. Yie doqc yiem wuov 12 wuov yiemc mingh oc, yiem 12 mingh taux 16 yiemc. Gorngv mbuo doqc yiem naaiv nor, mbuo bun mbuo buatc Ging-Sou nyei waac-fangx gauh nzoih deix oc. Yie sienx gorngv naaiv se yietc borqv fai yietc borqv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou, Baulo weic ninh nyei mienh yiem naaiv Fi^lipv^poi deic-bung oc, yiem naaiv Fi^lipv^poi Zingh, ninh fiev daaih bun wuov deix. Yie sienx gorngv naaiv se yietc borqv dongh nqaengc jiex nyei Ging-Sou nyei waac, Baulo longc nyei waac-beiv caux ninh nyei waac-meiv. Gorngv bun taux Fi^lipv^poi Zingh oc nyei jiu-baang sienx Giduc nyei mienh, se gorngv mbuo doqc mangc oc, Baulo ninh fiev daaih nyei yietc zungv sou nor, mbuo sienx gorngv Baulo mv baac ninh oix yietc nyungc dongh wuov sorng qaqv nyei mienh oc. Weic zuqc maaih camv douc Ging-Sou nyei waac Baulo longc taux sai tiux nyei waac-beiv daaih beiv taux sienx Giduc nyei mienh oc. Ninh gorngv, longc sai tiux nyei eix leiz, sai tiux nyei eix leiz se beiv taux sienx Giduc mienh nyei ziangh maengc oc. Sai tiux nyei mienh se beiv taux Giduc mienh. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv doqc yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 12 mingh taux 16 yiemc oc. Yiem naaiv 12 yiemc ninh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic. Weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Mbuo haaix dauh ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv maaih deix ganh nyungc hnamv, Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo hiuv duqv se ganh nyungc mi'aqv. Mv baac mbuo yangh Yesu nyei jauv taux haaix, oix zuqc ei jienv wuov yangh. Mbuo daux gaux ndaangc liuz, daaih juangc jienv mangc muonc mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo ih ndorm orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh Ziouv hlo haic nyei en. Ih hnoi yie mbuo se benx nqa'haav laai wuov norm hnoi, buoqc zaangc yiem wuov norm hnyangx. Ih ndorm yie mbuo yaac yiem naaiv duqv juangc jienv yiem naaiv, yie mbuo oix juangc jienv doqc, juangc jienv hoqc taux naaiv buonv naaiv douc Ging-Sou nyei waac dorh daaih yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Tov Ziouv yaac tov Singx Lingh dorh yaac njaaux yie mbuo ih ndorm, koi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv borqv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv dorh yie haih porv duqv mengh bun muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv haih longc yiem ninh mbuo ziangh maengc tengx yie mbuo muangx liuz, bun yie mbuo dorh mingh longc, bun yie mbuo haih ei jienv zoux. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yaac laengz zingh yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih hnyangx orqc, aav lamh deix dorng fai gorngv jomc aqv. Bieqc siang-hnyangx mbuo oix mbenc mbuo nyei maengc daaih lorz Tin-Hungh, mbenc mbuo nyei ziangh maengc. Meih mbuo nyei mouz deic meih mbuo oix mbenc haaix nyungc orqc? Ih hnyangx se gorngv aav lamh dorng aqv taux ziangh hoc, fai mbuo oix zuqc funx mangc fai dimv mangc mbuo nyei, mbuo zoux jiex daaih nyei sic. Dimv mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc yiem ih hnyangx, mbuo zoux jiex daaih nyei orqc, mbuo longc mbuo nyei ziangh maengc zoux weic haaix nyungc? Mbuo zoux jiex daaih se zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei fai? Mbuo funx mangc liuz, mbuo ziouc haih mbenc mingh wuov ndaangc nyei sic. Hnangv haaix nor mbenc, mbuo hnangv haaix nor mbenc, haih mbenc duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mbenc se dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Taux ziangh hoc mbenc siang-mouz deic yiem siang-hnyangx, maaih deix orqc, bieqc siang-hnyangx ninh mbuo oix mbenc hnamv oix zoux jaic, zoux jaic sorngx qaqv zoux jaic. Maaih deix hnamv mbenc oix mingh ganh norm deic-bung nziaauc. Maaih deix hnamv mbenc zornc zinh nyaanh. Mbenc mingh nziaauc ganh norm deic-bung fai orqc, yietc nyungc gauh jienv jiex se Ziouv oix mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic caux haih longc duqv horpc dongh ninh oix mbuo zoux nyei yiem mbuo nyei ziangh maengc, yiem mbuo nyei seix zaangh orqc. Mbuo corng mangc gaax fai hnamv mangc gaax Baulo nyei nyungc zeiv caux ninh nyei za'eix yiem ih ndorm naaiv borqv Ging-Sou nyei waac. Baulo gorngv yiem naaiv 12 yiemc wuov, ninh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv yie zorqv duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic, se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc benx ninh nyei mi'aqv. Baulo se yietc dauh sienx Giduc Yesu longx jiex nyei mienh, mv baac ninh gorngv ninh maiv dunh yunh, yaac zorqv maiv gaengh duqv zingh nyeic. Wuov nyungc mbuo maaih haaix dauh haih gorngv mbuo dunh yunh? Hnangv naaiv mbuo ziouc Mbuo ziouc maaih longx jiex nyei nyungc zeiv bun mbuo haih zuotc duqv oc. Yiem Yesu Giduc, mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo haih hoqc duqv yiem yietc laanh mienh nyei nyungc zeiv, dongh haih goiv yienc duqv ziex ziux mienh nyei ziangh maengc. Hnangv yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'4 zaang 16 yiemc, Baulo gorngv oc, Hnangv naaic yie tov meih mbuo zuotc yie nyei nyungc zoux. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang da'yietv yiemc ninh yaac gorngv, Meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc hnangv yie zuotc Giduc Yesu nyei nyungc nor. Mbuo haih duqv njoux, mbuo haih zoux duqv horpc se mbuo oix zuqc zuotc. Mbuo oix zuqc zuotc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang yiem wuov 17 yiemc ninh yaac gorngv oc, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc lomh nzoih zuotc yie nyei nyungc zoux, yaac oix zuqc longx-longx nyei gan yie mbuo nyei nyungc zoux wuov deix mienh. Baulo njaaux nyei za'eix se hnangv naaiv oc, ninh nyei korv-fiqv fai gorngv taux saaix tiux fai oc, caux ninh duqv nyei zingh nyeic, ninh oix duqv nyei zingh nyeic. Yiem wuov zanc nyei ziangh hoc, Baulo longc sorngx qaqv nyei waac-beiv daaih njaaux taux Fi^lipv^poi Zingh nyei sienx Yesu mienh. Tiux nyei mienh se fangx beiv taux sienx Yesu Giduc nyei mienh. Saaix tiux nyei nyungc zeiv se beiv taux sienx Yesu mienh nyei ziangh maengc oc. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, dongh mbuo maaih lamh hnamv nzuonx fai mbuo maaih korv-fiqv taux dongh mbuo duqv zoux jiex daaih nyei sic oc. Ging-Sou nyei waac yiem naaiv 13 yiemc Baulo gorngv oc, Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv oc. Baulo gorngv, Jiex daaih nyei yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Eix leiz se gorngv heuc mbuo maiv dungx hnamv nzuonx, maiv dungx mangc nzuonx nqa'haav nqaang, maiv dungx jangx nzuonx nqaang nyei sic. Heuc mbuo maiv dungx hnamv taux nqa'haav nqaang nyei sic, jiex daaih nyei sic. Maiv dungx jangx jiex daaih nyei, weic zuqc jiex daaih nyei sic maiv haih tengx duqv mbuo mingh wuov ndaangc hingv. Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei se ih zanc mbuo ginv zoux weic ih zanc caux wuov ndaangc hingv nyei, oix mbuo mingh haaix norm dorngx oc. Mbuo mouz laanh mienh zungv maaih hnamv nzuonx fai maaih korv-fiqv hnamv maiv liuz nyei sic, hnamv maiv liuz nyei hnyouv. Weic haaix nyungc mbuo maaih hnamv maiv liuz nyei hnyouv? Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv baamz zuiz zoux dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc sic mbuo hnamv maiv nzuonx oc. Hnoi-hnoi mbuo zungv baamz zuiz dorngc jienv Tin-Hungh yiem. Mbuo oix zuqc mangc fai jiex daaih nyei sic mbuo zorc, cingx daaih zorc mingh wuov ndaangc. Mv baac yiem naaiv ninh gorngv mbuo maiv haih mangc nzuonx oc, mbuo maiv haih mangc nzuonx aqv, weic zuqc jiex daaih nyei sic jiex liuz aqv oc. Mbuo haih aengx daaux nqaang mingh zorc se fai yienc mbuo nyei zoux dorngc nyei jauv. Mv baac mbuo haih hoqc duqv yiem mbuo zoux dorngc nyei sic, jiex daaih nyei sic, bun mbuo maiv aengx dongh wuov nyungc zuiz fai dongh wuov nyungc jauv zoux jienv mingh oc. Jiex daaih nyei oc, mbuo zoux dorngc liuz, mbuo zuqc hnangv haaix nor zorc? Gorngv ganh zoux dorngc nyei oc, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Mbuo oix zuqc haih tov, mbuo yaac oix zuqc haih guangc. Oix zuqc nyiemc mbuo zoux dorngc nyei zuiz caux mbuo yaac oix zuqc haih guangc nqoi dongh mbuo zoux dorngc nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic fioux mbuo cing-nzengc daaih oc. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc oc. Zorqv yietc zungv zoux jiex daaih nyei waaic sic, zoux jiex daaih nyei zuiz an jienv bun Yesu, ninh haih tengx mbuo zorc. Liuz maiv dungx aengx dongh wuov nyungc zuiz zoux jienv mingh. Hnangv Baulo gorngv nor, oix zuqc la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic oc. Maiv dungx aengx hnamv, maiv dungx aengx jangx taux mbuo zoux waaic nyei, hnamv jienv wuov ndaangc mingh, zoux longx jienv mingh oc. Nyungc zeiv se maiv dungx jangx oc, maiv dungx dorh jiex daaih nyei sic daaih nyauv taux mbuo mbenc mingh wuov ndaangc nyei. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux gorngv mbuo hnangv haaix nor tiux fai gorngv saaix tiux yiem ziangh maengc oc. Baulo gorngv yiem 13 taux 14 yiemc naaiv ninh gorngv oc, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx. Mienh duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en hnangv oc. Tiux yiem mbuo ganh nyei za'eix, mbuo ganh nyei banh zeic, dongh mbuo haih tiux duqv nyei. Maiv dungx dorh mbuo ganh mingh beiv taux ganh dauh, weic zuqc laanh laanh mienh tiux ninh mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv caux ninh mbuo se maiv fih hnangv. Tiux nyei mienh oc, oix zuqc maaih mouz deic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei mouz deic se yiem Yesu. Baulo gorngv oc, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Eix leiz maiv dungx dingh, maiv dungx dingh. Zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo maiv dungx dingh. Mbuo maiv dungx mangc nzuonx nqaang dongh mbuo zoux jiex daaih waaic nyei sic, maiv dungx mangc nzuonx. Mbuo yaac maiv dungx mangc ga'hlen, weic zuqc ga'hlen haih nyau mbuo, haih nyauv mbuo, haih baeng mbuo. Mbuo zuqc hungx jienv mangc dingc wuov ndaangc mingh hnangv oc. Nyungc zeiv se hnangv saaix tiux nyei mienh mangc dingc ninh mbuo nyei jauv, mangc dingc wuov ndaangc tiux jienv mingh taux dorngx dongh ninh mbuo haih duqv zipv zingh nyeic wuov oc. Baulo mangc maiv duqv ninh haih oix mingh taux Yesu wuov caux Yesu yiem haic aqv. Baulo gorngv, Yie ih zanc zuqc ciev ziec, yie leih seix nyei ziangh hoc yaac taux aqv. Yie longc qaqv, longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv yie, liouh jienv bun yie, dongh bun yie nyei, bun yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yie, bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zoux ninh aengx daaih, zuov ninh aengx daaih wuov deix oc, caux ninh aengx daaih wuov deix. Mbuo buatc yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'luoqc taux da'betv yiemc oc, ninh hnangv naaiv gorngv. Baulo za'gengh jiex hnyouv haic oc, ninh jorm hnyouv haic, oix duqv buatc dongh ninh weic Giduc zoux ziangx nyei gong, weic zuqc ninh guangc nzengc nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei, longc nzengc ninh nyei hnyouv mingh zunh kuv fienx mbuox dongh maiv haiz jiex nyei mienh oc, njaaux duqv ziex ziux nyei mienh daaih sienx Yesu, dorh ninh mbuo, bun tengx duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh gorngv, Yie liepc dingc hnyouv kungx oix mingh mienh maiv haiz jiex Giduc nyei mbuox wuov deix dorngx zunh kuv fienx hnangv. Yie maiv oix douh mienh zuangx jienv caa ziouc mingh bangc wuov gomv biauv oc. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou 15 zaang 20 yiemc oc. Naaiv se zien sic, maaih norm hnoi mbuo mouz laanh mienh zuqc buangh, zungv oix zuqc buangh nyei. Mbuo buangh yiem Yesu nyei nza'hmien. Yiem mbuo zipv Yesu daaih oc, taux mbuo nzuonx seix fai Yesu daaih dorh mbuo wuov norm hnoi, laanh laanh mienh ganh oix zuqc binv mengh mbuox ninh dongh mbuo zoux jiex daaih nyei sic oc. Hnoi-hnoi mbuo kungx hnamv jienv oix mbungh jienv duqv longx nyei sic hnangv, mv baac mbuo yaac oix zuqc mbungh jienv oc, haih buangh zuqc waaic nyei sic. Maiv gunv mbuo buangh zuqc longx fai buangh zuqc waaic, mbuo yaac zuqc maaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Buangh zuqc longx nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Buangh zuqc waaic nyei, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh dorh waaic nyei daaih njaaux mbuo, bun mbuo haih zorc mbuo nyei maengc longx oc. Giduc mienh nyei ziangh maengc jiez gorn se yiem mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou nyei waac gorngv oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn oc. Yiem Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Hnyouv zingx nyei mienh ziangh weic maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv, naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv oc. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou 1 zaang 17 yiemc. Ging-Sou yaac gorngv, mangc maah! Hnyouv maiv zingx nyei mienh oc, hnyouv maiv zingx nyei mienh zungv maiv duqv ziangh, mv baac caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Naaiv mbuo buatc yiem Haa^mbaa^gakc Sou 2 zaang 4 yiemc oc. Sienx fim caux gamh nziex se maiv fih hnangv oc. Sienx fim se bun mienh mangc dingc Tin-Hungh caux kaux wuonv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Sienx fim haih tengx duqv mbuo bungx laangc nyei zoux dongh mbuo haih zoux horpc zuqc zoux nyei, yaac bun mbuo maaih baengh orn. Gamh nziex se mangc dingc mbuo haih buangh zuqc hoic nyei sic, hoic maengc nyei sic, haih bun mbuo buangh zuqc mun. Sienx fim se tengx mbuo hingh jiex gamh nziex nyei sic, se haih tengx mbuo maiv zuqc suei oc. Ging-Sou nyei waac gorngv oc, Tin-Hungh ceix bun mbuo se maiv zeiz gamh nziex nyei hnyouv. Ninh bun mbuo nyei hnyouv maaih qaqv, bun mbuo hnamv mienh yaac haih gunv duqv ganh. Mbuo buatc yiem 2 Ti^mo^tai Sou 1 zaang 7 yiemc oc. Hnangv naaiv mbuo mangc taux da'faam nyungc oc. Da'faam nyungc ninh gorngv, weic haaix nyungc mbuo nyei mouz deic oc, se yietc liuz nyei zingh nyeiz. Yiem naaiv mbuo buatc Baulo gorngv, baeng zaqc tiux taux duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Yiem naaiv 14 yiemc oc. Mbuo haih duqv zingh nyeic se weic mbuo bietv duqv caux siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo bietv duqv liuz, mbuo siou daaih, zuov taux mbuo, taux wuov mbuo ziouc duqv aqv oc. Mbuo nyei mouz deic se oix zuqc yietc liuz nyei, benx yietc liuz nyei zingh nyeic, weic zuqc Ging-Sou nyei waac njaaux. Naaiv se Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei, Tin-Hungh ganh laengz bun mbuo nyei waac. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang, orn taux dongh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Giduc wuov deix ninh oix winh zingh nyeic bun. Baulo gorngv, Yie longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, taux duqv zorqv zingh nyeic nyei dorngx oc. Naaiv se Baulo lengc jeiv nyei fiev bun Fi^lipv^poi Zingh nyei sienx Giduc mienh. Baulo longc saix tiux nyei waac-beiv njaaux ninh mbuo. Ziangh maengc se saix tiux sienx Giduc nyei mienh. Mbuo mangc dingc oix zuqc tiux taux dorngx, tiux taux bouc, bun mbuo maiv dungx suei. Mangc dingc wuov ndaangc naaiv mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo nyei mouz deic, tin-dorngh nyei zingh nyeic caux yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Tin-Hungh heuc mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Baulo ninh maiv liouh yietc nyungc oc, dongh ninh maaih nyei, ninh weic Ziouv Yesu Giduc oc. Ninh gorngv, Baulo gorngv, Mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv zic zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv, Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc yaac weic duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Yie gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc zoux mv baac maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic yie sienx Giduc, se dongh Tin-Hungh ganh bun yie horpc ninh nyei hnyouv weic zuqc yie sienx Giduc. Mbuo buatc yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'7 caux da'9 yiemc wuov oc. Baulo ninh gorngv guangc nzengc nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei. Yiem wuov Gong-Zoh Sou mbuo buatc ninh gorngv oc, ninh yaac sienx, dongh ninh sienx nyei, ninh gorngv, Yie maiv ngaengc yietc deix dongh yiem lungh hinc yaangh nyei sic. Ninh gorngv mbuox wuov dauh hungh wuov oc, Baulo zien maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv gan longx ninh sienx nyei doz. Ninh zoux nyei gong, ninh weic Yesu, ninh zuqc kouv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh mborqv, ninh zuqc wuonx jienv loh oc. Ninh gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc gauh longx oc, daic mingh corc duqv gauh longx. Haaix zanc Yesu daaih nyei ziangh hoc, ninh oix winh zingh nyeic bun dongh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei bou, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei bou. Hnyouv zingx nyei bou se hnangv Yesu ganh gorngv nyei waac, waac-beiv yiem wuov Matv^taai Sou 25 zaang nor oc. Yiem wuov 25 zaang wuov, Yesu gorngv, ninh nyei Ziouv gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv, meih goux duqv ndongc naaic longx. Yie oix bun meih goux camv nyei. Gunv bieqc daaih caux yie njien-youh maah! Orqc, mbuo buatc yiem Matv^taai Sou 25 zaang 21 yiemc. Gorngv Yie nyei zingh nyeic oc, caux jienv yie daaih nyei ziangh hoc. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc gorngv, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Ging-Sou yaac gorngv oc, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv, zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv, meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh nyei mienh oc, siou nyei jaa-dingh. Zoux zingh nyeic weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv se Giduc. Mbuo buatc yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang 23 taux 24 yiemc. Yietc liuz nyei zingh nyeic se yiem wuov tin-dorngh, se gauh jaaix jiex nyei, gauh maaih jaax-zinh jiex nyei nyungc-nyungc oc, dongh mbuo haih duqv zipv yiem naaiv baamh gen nyei zingh nyeic. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc oc, wuov dauh duqv nyei ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix oc. Ninh maaih haaix nyungc haih njoux duqv ninh nyei maengc? Maiv maaih oc. Hlaax laai mbuo mangc taux oc, gorngv bun mbuo la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, weic zuqc jiex daaih nyei sic kungx zorqv jienv mbuo fai nyau jienv mbuo, nyau jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo maiv haih mangc wuov ndaangc, maiv haih mingh lorz Tin-Hungh. Baulo, weic naaiv Baulo nyei ndouv oc, gorngv ninh challenge mbuo oc, gorngv yietc zungv sienx Giduc nyei mienh mangc dingc wuov ndaangc oc, gan longx mbuo sienx nyei doz. Ninh gorngv, Gorx-youz aah! Yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Se gorngv Baulo ganh, ninh fiev naaiv buonv sou nyei ziangh hoc ninh zungv sienx duqv 30 hnyangx, fiev duqv 13 buonv Ging-Sou an jienv njaaux mbuo lungh ndiev mienh. Mv baac ninh gorngv ninh zorqv maiv gaengh duqv. Mbuo maaih haaix dauh mbuo haih gorngv mbuo zorqv duqv mbuo nyei zingh nyeic? Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh oc, mbenc mbuo nyei mouz deic yiem Yesu, hnangv Baulo gorngv nor. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv oc, jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx. Zingh nyeic nyei dorngx se yiem Zaangc Diex wuov. Ninh heuc mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, cingx haih mingh duqv taux zorqv zingh nyeic nyei dorngx. Se gorngv mbuo maiv sienx Yesu, mbuo maiv hnamv Yesu, mbuo maiv haih mingh taux mbuo duqv nyei zingh nyeic nyei dorngx. Wuov ndaangc hingv fai gorngv hoz nqaang nyei sic se gauh longx jiex bun taux mbuo sienx Giduc Yesu nyei mienh. Sienx kaux Yesu se bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv oc, hnangv naaic meih mbuo, hnangv naaic meih nqa'haav hingv nyei jauv ndongc haaix zungv maaih lamh hnamv nyei, yaac maiv zuqc jamv, yaac maiv zuqc jamv guangc oc. Mbuo buatc yiem wuov Cong-Mengh Waac 23 zaang da'8 yiemc, 18 yiemc oc. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo buatc yiem Ye^le^mi Sou 29 zaang 11 yiemc. Longx jiex nyei se maiv gaengh taux, longx jiex nyei se maiv gaengh taux. Mbuo buatc yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'9 yiemc gorngv, mv baac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, m'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Longx jiex nyei sic, longx jiex nyei se yiem Yesu Giduc. Hnangv naaiv oc, bieqc siang-hnyangx bun mbuo mbenc jienv, mbenc mbuo nyei mouz deic, mbenc jienv lorz Yesu, mbenc mbuo nyei mouz deic yiem Yesu, bun mbuo hnoi-hnoi jangx jienv doqc ninh nyei waac yiem Ging-Sou, dorh ganh mingh hiuv Giduc Yesu. Ndorm-ndorm mbuo oix zuqc jangx jienv daux gaux caux ninh gorngv waac, bun Yesu dorh mbuo nyei ziangh maengc. Bun Yesu dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh ih ndorm naaiv borqv Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh yaac tov Ziouv ganh dorh yie mbuo, tengx yie mbuo mouz laanh mienh, dorh yie mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv yaac muangx duqv mengh baeqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh tengx jienv mouz laanh mienh bun ninh mbuo nzuonx mingh bun ninh mbuo aengx doqc naaiv borqv Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo ganh aengx zaah gauh longx deix. Dongh yie taan nyei mv baac maaih deix tong, maiv bieqc hnyouv fai, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih zaah longx bun ninh mbuo ganh haih bieqc hnyouv gauh longx, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo ziangh maengc, tengx yie mbuo mangc dingc Yesu, tengx yie mbuo haih tiux taux dorngx, haih tiux taux bouc, tengx yie mbuo tiux nyei ziangh hoc maiv dungx bun yie mbuo mangc nzuonx fai mangc nzuonx nqaang nyei sic fai mangc nqa'haav bun yie mbuo haih piatv meih nyei, haih piatv tin-dorngh wuov nyungc. Laengz zingh meih Zaangc Diex oc Ziouv, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.